Pia lo fianga lauli al marikoa. Ai kaingange fo il ka ko vaenga fa fai ul fa ko ko ile ko sa mo kas. Malol so fo muia. Malo foi, ngal foi mai fangu ngale lei ni kai mai ngal kayao. Ya, alo iale. Ka ko vango foi. Kuingale ama. Ngange mo iyo fa kon. Ai o kele eu fia le vai kama le vai moia nga mo ia il kangalo al folasa. Ai o ke mo ka pui le kapo lo li e pe le kala nga si mo ma vai o le fianga le ka fia le mari ko ka le papa. Mo ai vai sa winga sa ma fai nga le kaya mo les. Mau fa kulo wa wale ma wa lungo le kaya. Kulo nga ia le kaya. Kulo nga le kaya mo les. Kulonga amala kele malai filongia. Ol maoko por pupua malai fongo ya fio ya inga lua. E lal ka ya le mamalu fal kolu malau kala ing fiu. Al malai lele. E ma papa awai lo fongo le komao la kumu. Lo fongo le lauli al mariko. O ke fa kulau fo ya wala fiu. O au lo songo sui palmia. Lo fongo ko lupi. Fa pe foi la fionga mu polo. Que fa kuloa wale fio la fionga fonga skolaio le fonga mo. Que fa kulo fo. Wale pa ya maulungo le palmengi. A fio au ko fionga minska. A fio ko fionga sui minska. Aya sui mamalu le palmengi sui filfilia sui kofia. Kau ko inga lo ka ko ngo samoya lo ka ko va fa fai. O le fa ko ile ko sa mo kas. Al pa ia la vale wala fio kamba ma la ko inga ma la ko kamba. Le songa ya ko mo ma pole tu au ma la kaua. Ai ngar kai ma ko le fua. Le fo ye ku ma walungo ngai ku. Wale ku ma lo fa paloko sa faka ngomerkas. Ya fio ko pa u ma inga. La ka ya ku le fale u palu. Amau ka mai lava sa laula wa sa laula malang fak funganga li luam sa piska. Si ulepa, ole malaya fio I kawa ma fema ko se yuli man mapu ma ka malausu. E polo pui pui e fale afungongo ma le mamalu le fal kon. Fanga wali ole mak. Ole kupua e alala ka ya ma for sa ma le usoli. E susu ai le mangu ole sanga lala. E polo pui pui e sa seve ma le ngofo fangau. Ayo ma fale kukuli. Le fio le fio ngasau fio ko nap ko limo le mo polo kuyanga polo pui pui ku lava ma ngai ngo sanga o pa ia ma mal sa ia ma fai nga o le mal ko we le kianga ma ia de kai o ngai malas manga kulele kai ku ma au se le ngai ngo malo fa ku leva foi ngo velo fa ma fa ngasi au si sa vili le fa mo ngai kai o le fio mai ku pa ia ma ngai ku malo la wa fionga il pale mia e mo moli aku alo ia lo makosui la fionga ya fa fungai fongo fili sa o konga fui mo mil o lo makosui lea o mo moli mai lo vai na fa ye fia ko kua e so ka wai a wa le fionga le makosui mo bu e fa maluru fo e asu vai malu poenga ngai ku la wa fionga il pale mia ya o kai mualu ele ko yo o yeso ma ko leo ele ai se kanga ka soifua le fonga ele ngai e silia ku lo kula fong kanga kauma o lunga malalo mai e pole le kula fong fukia walu asu vai malu ponga pa lava le ala nga fa kai lo fonga palmia lo fa ya ele fonga ya na puseve te ia leo ma foi nga mawal mingiska lenga mingiska o sio banga peka ya o fanga kuanga ile kus o la volea ya vai maluinga ko fai la o fionga misfol vai nga fa fai a leo mai o ngai ku malo leo uma ngo mako ka ya mo moli mai lo mako sui
o le a makanga fou leo ngei kausanga mo waku ngafikia ya so alu leo ka ko koi ka ngu ko sang fou ngei o le mako sui le so ka wau a le fionga le minska o si mbanga mapunga o far nga kula sai ai nga vai kau uiolea ya malua vi fale ko family fa ko kanga pa ia ngai ku ka ku ai nga fa ko le ko sa mo kas ya ai ola ka mo fayak ba ve ama ko ala ka mo fayaku le fionga sui fa le ia mes fa pa ia ka pau mainga ia wa le fio mai ola fionga pa mia ya Mako fa malulu ingisi kulanga. Ele kaulau or fa moe ao fo inga kaulau or fa moe. Ole lai nga le ka ko ke alwai leo ma vai ngei pe kai nga singa me fa malo ofi. E wa fa moe ngias ke ku se le feo le palmia. Kasi le afe kala. Kai ku leo kai le mangaku le fio ngai le palmia malu malo. Ya au lua feo ngai sui palmia la o feo nga mulpola. Mol moliaku ya ke ku singa. Ya elima salau ole mau le mako falongo ele o filmai le fengo ya kwelupe pele ola mau ku ngal ke kusile le fengo ya kwelupe sui palmia ya ole akamo faya ku sembe alofa ala mako sui fa oli awal ka ko vaenga fa fai ya e ko lua filme ngala mau ku Ole le skala le al mako sui fa loli le fenga ya fa fungai sa o konga fo fili kasi le afe kala le la makua ku ko au ya o alu le sa mako fam kalanga kan ko ngwe family inga ko fingalo mo ko nganga sa mako leo au le nganga o nge yaso fa amalu luak le ase ka mfainga vai wa au ya ile mako sui fa loli ya mesfo nge ku malo Bawol meu mako sa ilia ya ayanga le mai le kua ya bawol ko fa ngai ku lo feo le palmia bawol ko fa ya ko feo ngai miska pa pe foi miska fa yori ya le ngakale su mamman uma le palmengi liu fo ngai ku ya olo ngai ku le lo fo malanga le yor ka kom kai so fu mai muya wa fa malof kalai fa fulmongo le lava ua e kamua le kako kaiao ma le aso e kuri a lava apu. O ngai fai foi o le ngā o le ngei o le ua maea o ngā whaalangi upu o le kako kaiao. E whakoakula i aku vai singango. E le mala ese se la fai mala ese kumua. Ai le fai ki kia lo mako o nganga whaakai o le ua kako koe whiloa i le so. Kai Anga wa umang kako fisile fai si ulepa mo nga kua makunga mau mo nga kua. Paiaer kako i kumalo i kapau. Ainga kai ngange whalo poru ko finga kalo fai. Kalo fai lewa kako koe la rua fisile fai. Onga ua mau ese kukuira maaper kako kaulanga ngosi. Ole a mako ki ngofo ma folo maalia le me wakupu. Langa ele koe kaungo fia yaso fa pengei le koe sei o le whao e longa long kulanga. Ele whaingo fia le koe whao le mama ua wholo. Aisea, ele ialo ka mala le kako wa inga le va iakur pa iyo la insa kung fongo. La inga malosi a sa mor whalo ngā kangifa. O le malai, kausia le malai maka ngofo. Pio ai kuia anga. Ele whaingo fie, whafungongo. Ele whaingo fie mai kaua Samoa. Koe whai o se pau a uma le moka. O umang whakur whanga. O whola le la afa ma le la whala i kia whau. Whakau koa alo ia ngapu lea. Ai ka alo whai. Alo whai ngā wā whongo ngā mele ai mangu. O la ngonga ngā o mangaku ngā o bainga whau whai.
Ai sea, ele se meng fai di lo, ma maka uma Samoa, ina mako mangaku aku. Ka fa per ko fa mar fa ko kanga malu ngat ka ko kumalo. Ei fa ye fe o kula fonga kusingi ma pap. Ya kul ka ko kula fonga bang ngofo mar va ka puye kausi ai Samoa. Uyo lea ka fu ngongo wa mavaya ngafi. Ka ko kere ko fia manga kua fo ia mea. Tango ava ngome le au maua ele Samoa ele ongi kangaka le kungu ele ongi ko finga. Awa mai maure mings ka mo ngap. Uyo lea. E mori maule so le fio mai makala mai ao le pai or ka ko kumalo. Ai angi o ko wolofa. Ya fo i le vai men kafe mai ai. Ko wolofa ngier firinga. Wale sui le sema o ngo ka ko kalangor kula fongo. Ya le wo ko mai mo mori mai e fa ka funga i le po le fongo firi o wa fa mo boy. Pai lo leo fai ma fonga ka mo mori ba nga fa fai. Ka ko ke kalia lo i ai le ko sui o mori mai. Ya marekari ko ngunga. Ka ko fau le fau sanga i ngai au nge ko sala de manga. Au nge ko sala de fau kanga. Wal fa mo mo le ainga malosi malau ko fa ko ngo. Au ma ko vai le yo le ka pau ki o ka ki anga le wa fi mai le fa ngal ngo kofi le kua. Pai le ma pinge fa mau le so. Ya e mongi ka ko kaulanga laosi. Ma ko fa pelea pa ia pa ko fanganga tale aula. Ya yo ko lo fangia ka ko palok. Lo ko la ngo muri muri ale ko fo ilo ko sabai. Pa kingir melea. O fio fia manguikir melen kup. Ere ka wa ia la puaka mfenga. Ai yo ko lo fa ka ko pare fe ngai ngai fo inga mango fo inga ngo mangai. Ya vai lo ko singa war ko fale wa el pai la ngisa ku mfongo. Ya ngale pingere ngo fo lo ko fio le ka fa pi. Ya foi mai sama ko kala pai le ku malova kai le fio mai. Kala mai au ba ka lupe le seunga. Ya mo mako fa fonga maka kilo. Ya langa nga mako wo akulava mako mai kau. E kau lau ka ko fa moi. Yo me ka pau mai ngam falo poro ko finga ya ka ko si fa kasi la ia. Por ka ko kaulanga. Le lava wo ko wanga mai. Ka penga alo ia ka ko fa moi. E wo ko si sira mai. Ku ngai ka penga ka ku aku le kiki ku ka ko fa nga palok. Se or ko pe fa pe me. Ka ko ka penga fa le lei. Ka ko ka penga mra ko koa. Ka ko ka penga mra mau kingoa. Ai ua ka ko ke kuria fa kiki o po o moso. Ala ma ko upulea pa fulngongo. Ai wala ko fa wal pa ia o ka ko ku malo. Ngangi foi ka pau mainga. Kari mau wa ka ko ka ma fa le nganga. Ya mai se le pa ia ainga ka pau. Mapu ya olo mangku pe oi wa sisire le so. Ere ko ka fa loa le fa le kurungo le maunga. E mai asa mo ma sila aisa. Ma nga kongi o kako makua wasa mo. Ya mo lo kere sa ngi mele la ave fa fo ki puring se fa fo se ka luema. Sa leula ya fa uma ka ko. Ua fa malo le pa ur ka ngoi la o fionga ka mau le kungu. O ke lo le ngai ku la ku inga le ava. Pai mafonga wa fo inga pu mo le polima. Ngangele pa ia ese la inga sa ku mafonga. Falfale unga kangifa poko au le ko fale ko le pola pui ai ka pa uia o luma kui ile samile o lo i ai le malai ka ua uku ava pa mai o le malai nga ese ai foi fainga no fainga ese ai le kamolo pepe nga mangaku o le maua sanga mang pe ka yangi wa ese mo maua langa ia ia le mangaku le ngai kula fiafi e le fa lua inga le finga ngalo wa lafo aku le kamao le kako o le kamafo o le kako a inga o le fa ku ile kua sa mo kas fusi ia mangua a veo se le songa le ngaka mo ngeia nga kupulanga au kupulanga o le afai mai e lua
Pangaloia fai mo ila ko ia misa. Ai alo maia la kau mafai aku lo kako ainga. Malongei ia wa la o ko fa alo. Ka fafungai o le mawele ala ile kasi fo i se sui o kako ngu. Ngapu mar ko lim. Fa le la kakuli le ko fa mal fa ukanga. Fa le la kakuli. Amau si maman. Si maman. O le mako fa ukanga nga fa pelea. O la ko fa kamali ilea e afe ka la. Ai. O saungia le fiongai. Pa le mia le ko fa e afe ka la. E lava nga pikia e mamawala e lua afe la o ko pasese. Fa fikai mamalu lava ku manga Samoa. Ongolo ai ai uli ka masao le kua lima se lau ka la fa fiangai. Ai. Ngapu o sili aku le o saunga ale pale mia ngai kai au ilo se isi lava i kula aisia e lo fa mongi la wa fionga lima se lau ka la le Ai. kuinga leva se a koia ke o fa le ko fa malone fa lele vaenga kai kasi wa e pai wa mangingo wa akoa pa malo e malu ia ngapu marko lima e malu ai ia nga foi ku ia sa kung mofongo ia kai ngangele le fa le unga kangifa e lima se lau ka la lau pele se mako kala ia lo fangia ele kua angapu marko lima fa pe foi fa kolum kuinga le ava le makua ia kai ngangele malu ka ko ku malo sa faka ka po inga foi sa le aula maka pa au ia sao mai ka ko au e lem fainga sao pe akol al mako fa kuanga nga avea nga fain fale au ngei o ngei e mangu ia ile ku malo kai mangu ke le inga la launga Kai. la launga ia wa fo ile pola puipuinga o ka pa au ia so i fua mai mangu ia Lo. Salo le ku malir nga lo e pe fkalinga ke se o liseu. Walva nga fkalai por sa nga la ofenga miska. Le foi o long fa fonga, long fa kuila mo kangei mar ngai ku. Wal ka ngo fa lele la ofenga le palmia. La ofenga le palmia mo ria ku le nga fa kai. Fa kai kele le fa fonga ngai ku malo. Ese lo wanga le ese lo walofa. Mongi lo walofa le ku malo ngai. Malau fa lo alo ko pule mai le feonga ya ngap sevike peka. Waleo nga kasi kia malumele. Fai kau se foi kuila mapi. Mele koi fa bak boy vai malu poenga ila feonga. Ai la fo mai lo ko fangonga. O ngei lava la wala ku kau pule la woli e o kasir kanga kasau. Ia ola mako fam kalanga lea. Malenga fa lol maulunga le ala se ding paia le o papa o makukumai. Le kasi le lua lau kou falol, ia lau kou falolo. Wao, moria kule ngang faf kai. Ngai ke lo so mo kuinga mala ia ka ko lave fai me fa kasi sa ngapu pe au lua feo aku makala ku au le so mawal ko fai la feo le palmia. Mawal ko fai ko feo le minska mo so minska. Mawal ko fai suma malu umol palmenge marka ko vai nga fa fai. Liliu mai ngai ku ya au ngai kor kimu pe pong sangu kawa kwa wale fio ko sa kum fono la nga malos maule launga ko au mes fo sa le au malang fa funganga ya maule launga ya sa le au lo ma ko le lo fo le ku so fu mai mluya pa malole ba kalai kalo aku fa molmole ku ingaleva ya ia momoli mai ka fa fungai ia ma fai mais ka ko siva soa o le soa lo fa le la fai le ko mabulu ya fa ai momoli mai lo ngofo le wei o le fai fonga le o la bangang fkalai por sa nganga lo fego le miska lima sala kala ka miska ko pes
Ya. Ia, papele o se mako whamkalanga. O ngā o leo uma ia kako fofuanga kau ave ngei kula. Ia, o lela pue se aka le fionga ile pāle mia mar kako sui. Ia, o kako mawai foi le ngei kula, whamu ia kele le kua ili kumalo pe a koe anga ia. Pa ia mangkua, kasi kako paloka awar kolu sui mai sangap. Kai. Ya, la ka ko we fa pepe o ngai bangang skalai. Fusesina, ona ole fiama. Ia no me anotasa, awale paano ngomotina. Ia paano awale atua ilea uma. Life.